Heeh. Bang, bang, Hah? ada bakal mantu tuh. Lah, syukur dah kalau kemarin mah jadi tahu dah. Iya, Bang. Wow, gesan. Lo bawa kiri ya? Iya, kita ngarep-ngarep. Rasain deh, rasain. Kapan mau ditikain itu bocah? Ah, syukur dah kalau memang diharap-harap ini secara kebenaran. Pertikain Saya apa? juga maksudnya itu mau nentuin pertikahan anak kita. Alhamdulillah. Nah, saya kira di sini udah siap. Harinya hari apa? Ini udah bersedia si mantu. Mm-mm. Udah, Mbak, saya, Mbak. Udah. Udah ada memenyakan keberanian seumpamanya. Ah, lah, Nikah berani emang saya mau disunatin. Keberanian soal apa? Ngadepin bininya. Oh, ya tentu kan dia lelaki. Sebelumnya dia berbuat, dia ngeliat orang-orang kan. Bagus dah. Jadi atas kedatangan saudara-saudara mantu sekalian saya mengucapkan Alhamdulillah. Saya kira Nirin lagi ngomong. Lantas, bagaimana? Ngomongnya yang bener. Jadi begini, Hmm. jadi pernikahan emang itu tanggungan saya, urusan saya. Iya. Saudara mah taunya tenang-tenang aja. Ah, biaya saya siap, siap. Apalagi kalau ada duit ya mari bantu-bantu saya buat hajatan. Oh, jangan takut. Kalau memang saudara nggak punya malu, saya yang biayain. Sebab ini anak saya yang namanya si Karin udah 2 bulan enggak ada di rumah. Tuh. Nggak ada di rumah. Katanya ngikutin pacarnya, katanya itu bocah. Bus. Nah. Pacarnya bukan saya, Mbak, pacarnya, Mbak. Ini anak kita pacarnya. Ini mah bakal lakinya. Lah, ini? Makanya sudah, mantu mau tenang-tenang aja. Iya, Mbak. Lah, bagaimana tenang kalau dia ngikutin pacarnya? Apaan saya katanya bakal lakinya? Ini yang diikutin bakal lakinya kan ini Nasir. Ini mah pacarnya. Tuh, bagaimana sih? Anaknya anak Pak Bodong, saya udah dapat serepan. Anaknya Bodong? Iya. Sekalian ngikutin anak Pak Bodong? Iya. Lah ini saya yang udah bawain duit. Lu mah tenang aja, mantu. Lah, gimana tenangnya? Ini desana siap-siap aja dah. Kalau nggak percaya boleh susul. Sono saya juga bersedia nyusul anak saya ke sana. Ya kalau begitu kita susul aja rame-rame di mana juga kagak ini bakal kagak senang kalau udah bawain duit anak bakal bini saya dibawa ke sono. Lagi malu tong. Ya mau kagak mau nih. Gua harap lu tenang aja. Ayo ikut.